Oración del Triunfador, Ipy'aguasúva ñembo'e, de Christian Barnard, ohai guaraníme David Galeano Olivera. Si piensas que estás vencido, vencido estás. Regueroviárõ reñeme'ẽmaha, upéicharõ reñeme'ẽma. Si piensas que no te atreves, no lo harás. Regueroviárõ ndaikatumo'ãiha, ndaikatumo'ãi voínte. Si piensas que te gustaría ganar, pero que no puedes, no lo lograrás. Regueroviárõ netenondeseha ha upéi ere ndaikatumo'ãiha, upéicharõ ndaikatumo'ãi. Si piensas que perderás, ya has perdido. Regueroviárõ repo'ẽtaha, upéicharõ repo'ẽma. Porque en el mundo encontrarás que el éxito comienza con la voluntad del hombre. Ko yvórape rehechakuaáta po'a oñepyrũha remoneĩvo ne remimo'ã. Todo está en el estado mental. Pu'akángo oĩ ne apytu'ũme. Porque muchas carreras se han perdido antes de haberse corrido. Heta ñeñani oñepo'ẽma oñesẽmboyve voi. Y muchos cobardes han fracasado antes de haber empezado su trabajo. Ha heta py'amirĩ opo'ẽmavoíkuri oñepyrũmboyve omba'apo. Piensa en grande y tus hechos crecerán. Eñepy'amongeta tuichaháicha ha ne rembiapo okakuaáta. Piensa en pequeño y quedarás atrás. Eñepy'amongetárõ michĩháicha katu repytáta tapykuépe. Piensa que puedes y podrás. Eroviárõ ikatuha, upéicharõ ikatúta. Todo está en el estado mental. Pu'akángo oĩ ñanapytu'ũme. Si piensas que estás adelante, lo estás. Eroviárõ ne tenondeha añetehápe upéicha ojehúta. Tienes que pensar bien para elevarte. Eñepy'amongeta porã va'erã ikatu hag̃ua rekakuaa. Tienes que estar seguro de ti mismo antes de intentar ganar un premio. Ejerovia va'erã ndejehe resẽ mboyve jopói rekávo. La batalla de la vida no siempre la gana el hombre más fuerte o el más ligero. Tekove rehegua ñorairõme nameméi itenonde ava imbaretevéva térã ipya'evéva, porque tarde o temprano el hombre que gana es aquel que cree poder hacerlo. Areve térã voive ava itenondevéva niko upe ogueroviáva ikatuha itenonde.